Zineta yekemîn li ser erdê kevan e. Werin em zêrîn bikin. لا يمكن المضي في الثورة مع عبودية المرأة. Woman is a piece of land from our home. Bi çanda dayika xwedawend û hunera azad em ê 8 Adarê pîroz bikin. المرأة العفرينية المرأة المقاومة. Destê dayika kedê dara jînê lêşîn hat. Destê dayika kedê dara jînê lêşîn Jina azad civakek azad e. Civaka azad netewa demokratîk e. Jin, malbat, hezkirin. لا نحارب الذكور، نحارب الذهنية الذكورية لأنها ببساطة تخرج المرأة من الإنسانية. Em 8 Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz dikin. شكلت من خيوطها قوس Welat diparêzin û bi rûmet jiyan dikin YPG ne.